Good morning. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this truth, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petitions into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumutunama. Sa saimo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Martes, memorial kan ni San Binaventura, Obispo asin, Doktor kan simbahan. Ngunyan, isabay taman po ang sa misa ngunyan, ang sa tuyang mga intensyones, mga pasasalamat ni Josel Asaytono and family, Sonia De Vera, asin for the gift of life of Jennifer Rojas, dulot ni Pauline Imperial D and family. Sa mga special man nakahagadan, for good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, special na kahagadan ni Almira Binos, Rachel Ann Moran, for safe travel and good health, dulot kan Arimado and Valdez family, for speed recovery of Sonia De Vera, dulot ni Sonia De Vera.
Siring man sa mga minasunod na mga kalag, sa kalag ni Victoria, dulot kan is AA Grade School Class 74 and High School Class 78. Sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family. Josepa and Nestor, dulot ni Eden Bailon. Roberto, Leopoldo and Esther, dulot ni J. Ramirez and Family. Cirilo, dulot ni Muriel Huab Deito. Jose, dulot ni Nelfali and Family. Salvador and Manuel, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family. Emmanuel Senior, dulot kan Arquero Family. Noel, dulot ni Mrs. Marilo Asopardo and Ima, dulot ni Pauline Imperial D and Family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpun. Banal na banwaan Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indogabos, mga tugang. Good morning, Father. Nagkatari po na naman kitang unyan sa pagdulot kining banal na Eucharistia. Tanganing sarabay kitang mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Huli kan dayaday niyang pagkamuot pangataman asin ang pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Sirinagayong unyan sa tuyang sinaselebrar ang kafiestahan ni San Benaventura. Nayaon agad ang danay na pagtukdo sa tuyang pagtubod tanganing makamtan ang kaligtasan diyan ki Kristong kagurangnan. Ipamibi niya tong gayo kitagabos na uyadigdi sa banal na misa. Asinan sa tuyang mga pamilya, siring manan sa tuyang parokya, bendisyonan kita nin marhay na paggabuhay, makamtan ang kaligtasan, ilikay kita sa anuman na katibaadan asin kailangan, asin matipon kita na yaon igwanin kaburunyugan asin katiwasayan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagdirumdumon asin pagsolsolan ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng Helesesin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamiibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangnan maheraka,
kagurangnan maheraka. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan namimibi kami na sa pagsilibrar kan pagkamudag ni San Bienaventura, Obispo, makamtan mi an sa iyang bantog na kaaraman, asin padagos na makaarog sa init nin pagkamuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, sa mong kagurangnan, na nabubuhay asin agahade kay ba kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa libro nin Exodo. Sarong lalaki gikan sa pamilya ni Levi, nag-agom sa sarong babaeng Libeta. Siya nangidam as sinangaki nin sarong lalaki. Kan mahiling niya ang aki magayon, tinago niya sa laog nin tulong bulan. Alagad kan dainan ang gad matatago, kuminoanin sarong basket na huyo. Linahidan niya ito nin kalapati. Asin ibinugtak duman an aki. Dangan binayaan ini duman sa kagahuan sa pangpang nin salog. Saro niyang tugang na babae nagbantay sa harayo sa paghiling kung ano ang mangyayari sa iya. Nangyari na ang aking babae ni Paraon nagduman sa salog sa pagkarigos. Mantang ang mga surugoon niyang mga babae naglalakaw sa pangpang. Nahiling niya itong basket duman sa kagahoan, asinta nagbuot siya na kuwaon ito. Kan buksan ang basket, nahiling anong boy na naghihibi, naherak siya asin nagsabi, ini aki kan mga Hebreo, ang tugang kan umboy, itong nagbabantay, ruminani sa aki ni Paraon asin naghapot. But mo na ihanap ta ka nin babaeng Hebreo na maataman kang aki para sa imo. Asin ang aki ni Paraon nagsimbang, iyo, lakaw. Luminakaw asin inapod an ina kan umboy. An aki ni Paraon nagsabi, daraha ining umboy asin atamana para sako, babayadan ta ka. Kinua kan babae an aki asin inataman niya. Pagdakula kan aki, dinara niya duman sa aki ni Paraon. Inampon ini siring sa sadiring aki niya amansana. Asin nginaranan, Moises. Huli ta sabi niya, kinuha ko siya sa katubigan. Sarong aldaw kan si Moises dakula na, nagdadaw siya sa iyang katugangan, as sinahiling niya sa indang pagtios. Namasdan niya ang sarong taga-Ehipto na pinapakulugan ang sarong Hebreo, kahimanwan niya. Huminiling siya sa palibot, as sinulit na dainin tao duman, ginadan niya ang taga-Ehipto, asin tinabunan niya nin baybay. Pagsunod na aldaw, nagluwas naman siya, asin nahiling niya ang duwang Hebreo na nagiiwal. Sinabihan niya ang may sala, taano ta pinagkukulugan mo ang kapwa mo Hebreo? Sinimbag siya, si Isay ang nagbuktak sa imo na kagurangnan, asin hukom sa samo. Nag-iisip ka, nagadanon mo ako, siring kan pagadan mo kay itong taga-Ehipto. Natakot si Moises asin nagsabi, tibaad na isihan na ang bagay na ini. Nadangugman ang bagay na ini ni Paraon, kaya pinag-isipan niyang gadadon si Moises. Alagad nagdulag ini ki Paraon, asin nag-erok sa daga nin Midian. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, asin ika mabubuhay. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, ika mabubuhay. Nakakalubong ako sa hararumon na laboy, na dainin mababatayan, nakaabot sa hararom na tubig, asin malalamos ako kansalog. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, ika mabubuhay.
Alagad na mibi ako sa imo kagurangnan sa paghagad kan sa imong ugay, O Diyos. Uli kan dakula mong pagkaherak, simbaga ako. Tawan ako sa danay mong pagtabang. Sa imong pangaipo, bumirik ka sa kagurangnan, ika mabubuhay. Mahilig ini kan mga api asin maugma. Kan mga nagahanap sa Diyos asin mauumayan ang sa indang puso. Uli ta dinadangog ning Diyos ang mga duka. Dai niya isinisikwal ang mga bihag. Sa imong pangaipo, bumirik ka sa kagurangnan, ika mabubuhay. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinagwe ni Jesus ang mga banwa, huli ta duman ginibo niya haros gabos niyang mga milagro, asin day naghulaw na magbagong buhay. Herakman sa imo Corazin, herakman sa imo Bethsaida, huli ta kun sa Tiro, asin sa Sidon, ginibo ang mga milagro na ginibo sa Indo. Haloy nakuta na sinda, nagpenitensya sa gubing nasako, asin sa abo. Alagad, sinasabi ko sa Indo, anal daw nin paghukom, magiging orog na makuri para sa Indo, ki para sa Tiro asin Sidon. Asin ikaman Kapernaum, nag-iisip kang pumaitaas sagkod sa langit, ibababa ka sa kairaruman. Hulitakon sa Sodoma, ginibo ang mga milagro na ginibo sa imo, nagdanay kuta na sagkod sa aldaw na ini. Alagad, sinasabi ko sa imo, nan aldaw nin paghukom, magiging urog na makuri para sa imo, ki para sa Sodoma. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga tugangon niya na Martes, sa laog kan ika-15 simana sa ordinaryong panahon, sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan, siriman niya na petsa 15, kanikan Hulyo, sa tuyan agad na sineselebrar ang kafiestahan ni Saint Bonaventure, na ini mga tugang mahiling niya to sa pangaran pasana, that is a good fortune. Kunigwa kitang lucky fortune, there is always a good fortune sa satuya, kung dayaday kitang magsunod kan kabutan asin plano kan satuyang kagurangnan. Iyan mga tugang nanggad, ang magiging susi niya to sa pagkamit nin kaligtasan. Kaya ngunyan mga tugang, si Jesus na kagurangnan sinasagwi, bako sa nagayod, yan mga yaon duman, sa manlain-lain na lugar na nasambit digdi sa Ebanghelyo, duman sa Corazin, Capernaum, Bethsaida, Sidon, asin man Tiro, manlain-lain na lugar, na kung sa mga tugang si Jesucristong kagurangnan nagtukdo, bako sa nang nagtukdo, ipinahiling niya ang gabos na mga yaon anggad sa pagkamit nin kaligtasan. Ginibo ang gabos na mga karahayan, yaon siya naggibo nin milagro, tanganing magtubod asin sinda, magibo nin tama asinin marhay. Alagad, dayninda ginibo, dayninda mga tugang sinunod, ang pagsagwe nin mahal na Diyos sa sainda. Kaya yung maniningon niyan mga tugang, kita pirming sasagweon kan sa tuyang kagurangnan, tanganin anggad, makasunod kita sa sayang katukduan asin katugunan, tanganing kita magkamit nin kaligtasan. Mga tugang, magayo nagayo, ang gibukan sa tuyang mahal na Diyos, nagsasagwe. Kumbaga, mga tugang, bikol nagayo, pagsagwe.
tangani nanggad maitanos anuman ang satuyang ginigibo nanggad nasala digdi sa daga pagsagwe. Ngunyan mga tugang, pag nagsasagwe kita, lalong-lalo na kan satuyang mga kakian, mga kahovenesan, mga tugang, once na nagsagwe ang magurang, baka mga tugang, minsan sasabihon, daingaya kami pigtawan in freedom. Ang mga tugang, dahil tanahiling kan magurang dain data salaan ginigibo kanaki, sasagweon pirmi yan kan magurang, tanganing maitanos, alagad minsan daragit kayan. Maski mga tugang ani kita sa satuyang kapwa, hulita nahihiling niya ito nga andain datang gibo, andain data sala na trabaho, nagsasagoy kita, mga tugang, baka sabihan naman kita, tano ta nakikiaram ka? Mga tugang, iuyahan ang mga rason, kaya ano ang nangyayari? Daing pagbakle, daing pagbago. Si Yesu Kristong kagurangnan, nadagog niya to digdi sa Ebanghelyo, nagsagwe, tanganing itama, tanganing ma-straighten up ang sindang buhay sa pagsunod, kansayin anggad nakatukduan asin mga katugunan, tanganing iyo ini an magdara asin magdirihir sa sainda, sa paggamit nin kaligtasan, alagad day ninda sinunod, kaya nun sinambit ni Yesu Kristo, herakman sa indo, herakman sa satuya, kun kita dai nagsusunod sa kamautan asin katugunan gan satuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, ang Diyos na danay na namumuot sa satuya, ang Diyos na dayaday na yaon anggad nakikilakbay sa satuya digdi sa kinaban maliban sa pagkakasala. Dayaday kita nanggad, tunay na yaonan pagmangno, sasagwion kita, kunigwa kita ninsala, asin dai uyon sa iyang kaisipan asin plano, tanganing makamtan niya to ang kaligtasan. Ano ang satuyang dapat na disposisyon? Dayaday kitang maghimate. Himateon niya to siya, tinutukduan kita, tanganing masabutan niya to nanggad ang sa iyang katukduan, asin maisabuhay niya to ang mga katugunan, asin sa iyang mga katukduan, tanganing kitang magkamit nin kaligtasan. Bako na kitang sasabihan kayan, kan sa tuyang mala Diyos, herakman sa saimo, herakman sa saindo, kundi paladan ka, asin lumaog ka sa sakuyang kahadayan. Bless you, God of grace, and this great deal for today of God's bread of life. Bless you, Lord God of grace, and this great deal for fruit of thy spiritual faith. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganin ng satuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Ako on man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying ngawi ang mga sakripisyo na dinudulot mi sa mga banal na altar, sa kapiesta ni San Benaventura, tanganing sa pagpatawad mo sa samo, ang mga ini magtaong kaumawan sa Simon ngaran, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli sa kapiestahan ni San Buenaventura, pinapaugmamong gayuan sa imong simbahan, pinapakusog kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan mga tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya sa kaibahan kan mga angeles isin santo sa kalangitan, kami nagrurukyaw kan sa imong kaumawan, asin kami minasanong sa pagrukyaw kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan na nadigdi sa ngaran king kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinoo sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dalay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kakurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat kami ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Leon, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo niya na aga na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sindas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa kimong si Jesucristo.
Holy saya sin sakay bania sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugluan kita kan mga nakakaligtas na tugon, as in pinatuod kan Diyos no nakaugalian, kaya nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Jesucristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, asin na nagtataong buhay na daing kasagkoran. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asina sa kung kalag maumayan. At amano malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko
na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming labasog kan mga banal na misteryo, mapakumbabang nag-aarang sa mga paarog kan palada na si San Benaventura, mahigos kaming magpahayag kan sa iyang tinubod, asin magutob kan sa iyang itinukdo, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, kanama asin kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos sa puwan sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos.